A dyma fo, y Ford Escort newydd. Car sy'n cynrychioli 5 mlynedd o waith gan 5,000 o beirianwyr. Cerbyd yn ôl pennaeth y cwmni ym Mhrydain Sir Terence Beckett yr un pwysicau erioed nhw i gynhyrchu. Mae o'n gorff cwbl newydd, gyriant olwyn blaen, peth mae Ford wedi bod yn gyndyn ei wneud o'r blaen heblaw ar y Fiesta, ac injan cwbl newydd, un sy'n cael ei chynhyrchu yn y ffatri newydd yma ym Mhen-y-bont ar Ogwr. Mae'r injans Cymraeg mae'n dipyn o welliant ar yr hen rai. Maen nhw'n cynhyrchu mwy o bŵer, ond yn defnyddio llai o betrol, ac maen nhw'n llawer haws i'w cynnal eu cadw. Dywedir mae dim ond 2 o wasanaeth fydd ei angen ar gyfer 1,010 o filltiroedd. Mae'r bwt yn fama yn agor yn ddigon hawdd. Ac ar ôl i agor, mae yna ddigon o le tu fewn, hyd yn oed efo'r sedd ôl i fyny. Digon o le i nwyddau teulu o 4. Yn anffodus, mae yna silff eitha uchel yn fama a mae'n rhaid codi'r nwyddau fewn drostyn nhw. Ac wrth gwrs, os di hyn ddim digon o le i chi, mae digon hawdd rhaid y sedd ôl neu blaen a dyblu'r lle sydd ar gael. Mae yna lawer o waith wedi wneud i rwystro'r car rhag rhydu, gan gynnwys rhoi defnydd plastig i orchuddio'r hanes sy'n fwyaf tebyg o ddioddef. Dyna'n fras y stori y tu cefn i'r cerbyd newydd yma, ond yn nawr cyfle i weld o'n mynd ar y ffordd. Cyfforddusrwydd ac economi petrol ydy 2 o'r pethau pwysicaf mewn car newydd y dyddiau yma, boed nhw ar gyfer car cwmni neu brynwyr preifat. Mae Ford wedi llwyddo i gyfuno'r ddau yn yr Escort newydd. Ar y ffordd mae'n dawel a chyfforddus ac yn cornelyn arbennig o dda. Mae'r fersiwn 310 yn gwneud hyd at 20 i'r galwyn, ac eto mynd i cyrraedd bron i 100 milltir yr awr pan fo'r angen. Dydy'r blwch gel ddim mor llyfn ar hen Escort, ond yna un o anfanteision gyriant olwyn blaen. Fe wnaethpwyd llawer o waith ymchwil ar y seddi i gwneud mor gyfforddus a phosib, a mae digon o le yn y caban i 4 oedolion a hyd yn oed 5 pan fo'r rhaid.